Y'abenakero. Ekerengo ekenene ki'omoroberio bw'omogano one. Goika nkariri ngoteba Omonene one, nabo nachagete iga, Yeso naye Tata, Omotoori bw'obogima bwane. Agantebi ekebungo eke okoigora iga. Ee, oigore okunore iga engoro eye, ebinto bire ime omosunte ime bikore ki? Bisoke. Tonyora twaserigwe gochia isiko egeita, akarora mama okorera, iga atenetie egari. Ekero atenenie egari, Akamotebia, Shi akoniga nabo agokwana igo. Mama okomweresa ere iga na iga na iga, chibesa chiambora. M H A P P Y M H A P P. Egento eke nkagenda ngakegora Nairobi 150 shillings. Eh, bono. Brighton Makori nigo airire ribaga erio na goisaransa nabanto ao ao, erio gokorentera emegano yabo. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mbuya mono bono mwancho omoriri onde Steven are ekero twekire ase ekeng'ese kende ase mambi ya bono iga anene ase ensemo eri ye chisemi chiaito Nyora ntwachagete naye korwa 12, twachire twatiirire twagerire twakwana aye ebiro, twatebire amagaseti, bono naende twaikire ase ensemo eri tokoramorekera chigo chisemi chiaito, ande kera rituko ria Jumatano botambe nomaete buna ase omoroberi bw'ensake nigo totatwarire ng'a narari akorirwe ase chisemi chiaito. Naki ekero kera abageni bagocha ase mambia rituko ria Jumatano batotebia ng'a meroberi ki yabekirwe, ng'aki baroche eserekari enderete kobeka emeroberio ase ogosiira chisemi Boigo nabarabwo buna barabwo abanyene, ng'aki baenderete gosuka gochia bosio na kwarigania babe naintwe, nyora ntore ase ensemo ya YouTube. YouTube tonyore Ndizi TV News. Eyio nensemo eyio ya YouTube. Boigo ase ensemo ya Facebook ntore ororo buna Ndizi TV News Digital. Ujumbe yao ototomera ng'aki aye oroche chisemi ng'aki chire ase reforms chire gokorwa amonchoreri ng'aki chigokorwa ase ense yaito ya Kenya ng'aki chire nabo ogotomera ujumbe yao goetera ase enamba eyire ase escreen ya igoro abwo ya 0792192834 Eye nere namba yane ase studio ase mambia ya bono. Gotakora ebiro ekero ebiro biaito biaminyokire, tiga ng'ee omogeni one ribaga. Nabo oranyore nomomanyete, lakini nabo oranyore na tomomanyeti. Gose onyore nomogeni are asore, lakini nabo oranyore na naende onyore ochenchirie amarieta nabo onyore komomanyete. Bono tiga moe ribaga, mwariganie ekianda gia ikomi ase mambia ya bono. Karibu sana mheshimiwa. Asante. Ehe. Bono nkwanerie omwanchi omoreri are mobori na motebi na aye ning'o, ekero togochaka embaka yaito ase mambia ya bono. Omwanchi omorigereria onde CTV ase ensemo ya Gusii na isiko ya Gusii, inche no omo oyo omonchari, omwana omonchari, omogusii korwa Ririana, omokora, amarieta nkorokwa Geoffrey Nyabayo, ase Okindo. Naboretie obochumbe bwa Bonchari last election, lakini rende nchiisaneti, ni kama our view, my view and the Bonchari people view were not on the same page, but we live to fight another day. Maybe ne 2027 tutakuwa tena kwa ulingo. Na inche nomwalimu onde, naende nkora nkora ebiasara bia esukuru. Aaria ase ensemo ya Nakuru. Eh, buya sana producer wante ne eriogi riaye rire insasi nini timaeti ng'aki rire insasi nini eh, tiga togende ng'a ase ensemo eria studio arigererie alafu tomaye korora ninki kiaba ase eriogi kiara goika eriogi rigwekane kabisa buna bono mo twasiu buna ba parliament tore igo tiga togende ase ensemo eria studio tomaye koirana Joshua arigererie eriogi eri eh, tomaye gochaka bono embaga yaito bene korende kwamaire ng'a tore nere ase studio ase mambia ya bono iga. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Spexels Opticians abwo bare ase eclinic kia Goodcar ime y'omochie o Kisii nkorua bare obokoreri ao ao ase amang'ana y'amaiso na koonia ebirore magega y'ogokorenga na komanya omochando oo. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe gochakera chishilingi chimia isano na isato na emerongo etano, naboigo eseti engima ase chishilingi elifu eyemo ne chimia isano ase ofa babwate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare ang'e ne supermarket ya Shivling na KCB Bank ime y'omochie o Kisii. Nabo okobakera esimi ase enamba enoti eyemo, eyemo enoti, isano enoti, isano mara kabere, enoti eyemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Goikera bono iga omwanchi omorigereria nkorenge ng'a kwamanyire eshiringi nero ekogendia ense. Tobere togosanga ase omoroberio bw'ense y'obonchereria naboigo ase esabari y'obonchereria ase tobere togokomanya naki abonchereria bagokina korwa ase ekerenge ekemo gochia ase ekende. Korende omoroberio bw'esabari y'obonchereria naboigo ense y'obonchereria nigo obere gokobwatanigwa naboigo koba egento ekemo. Umerana nainche Frida Kerubo gochaka omotienyi ogocha kera rituko ria Jumanne naboigo Ijuma gochaka chinsa inya goika chinsa isano nemo chia mobaso erinde tobe togosanga amange goetera omoroberio oyo. Ehoteli ya Camel Park gekobwaterana ne televishoni ya Ndizi TV nigo erakorentere amaorokererio y'oboremi y'omwaka oyo a Nairobi Agricultural Trade Fair korwa ase egetii gia Jamhuri Showground ime y'omochie o Nairobi. Ayio araigorwe nomorai bw'ense omosike William Ruto gochakera chitariki 25 chi'omotienyi oyo. Twara etariki erio bwemanyie amange igoro y'oboremi na obonchoreria naboigo amang'ana tekinolojia y'ekerero. Camel Park Hotel, the pride of Kisii. Omwanchwa omorigereria bw'egetaseni kia Ndizi TV gochakera omotienyi ogocha omorobori bw'egesinga Jumapili nigo orabe egesinga ki'amasesenia buna orabe kogogotera korwa iga ase studio eyemo ase eyemo kera rituko ria Jumapili gochakera chinsa 12 chiamambia goika chinsa inye buna orabe gokoretwa nainche Uncle Dipon Asanya Tomocha. Okoba nayo omotongi oito omotori oito nande tata oito tata nanchire. October Fest, Boda Boda Express Counter, chiduka chia Uhuru Superstores Limited, nigo chire nomogoko gokorentera Boda Boda Express Counter, eyio ere engiya, bwango, nabo egekorwa obokori obuya gochia ase chikastoma chiabo. Bono, onye aye nomogendi o boda boda, genda epigipigi yao goika ase chiduka chia Uhuru Superstores ase omotienyi oyo ikomi gochakera etariki eyemo goika chitariki 31 erio ogore kende gionsi goetera ase ecounter na konyora ebiegwa ao ao bia bosa naboigo ereflector jacket ere branded. Genda goika ase eduka ya JM Towers Boda Boda Express Counter. Eofe eye nigo ere ororo goika estoki eroro yarire. Terms and conditions apply. Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Karibu nyumbani. Rumba imebubera ya rumba. Bwana mapapala ye tupatie nyama choma. Obwansu bw'omogusii. Mbuya mono mono mwanche omorero onde Steve ekero endete koba ime y'omorero togosaba okwabera ase eng'encho ya emitambo asinini eh, yaburukana abwo korende Joshua naenderete konyerekebisha arore naki ebinto bionsi bikwenda bikobwenera Toikire ase ekeng'ese keria nagotebirie chisemi, ekero omogeni one aikire ase estudio riria nateba ning'o, korende eriogi riaye ndiarenge inse ase naende nari nkomoa ribaga bono ekero akwane eriogi riaye moigwe kabisa, erinde tomanye gochaka ase ensemo yaito ye chisemi ase mambi ya aboni. Ere onde Steve obwansu mogusi, tosuka ekero tore ase ensemo eria ye chisemi, ase ekeng'ese yaito ye chisemi torore na amachiko aya abekirwe nararia aya. Omanyete amachiko achenchigwe abao ase chisecta ntwara CBC yacha nere buya totebi naende ne director esukuru gete gocha aratotebia aya amange korende bono omanyete riria ngwakwana korende omonto naro mbakobwateti buya riogi riabo Oh, bono nari gatagana okwane mono obatebie yaani ng'o tore nere ase estudio ase mambia bono iga kindly. Ase amarieta ane mbuya mono omoraria, naende amarieta ane nkorokwa Geoffrey Nyabaye Okindo, Inche nomonchari, naende rende inche nomwalimu, naende anene mono inche nomodirector bwa esukuru ya St Mary's Genius Girls eria egotoka aria Nakuru. Ase omwanchi omoteregereri rero, tekeri togochia gosanga amang'ana aya esemi, tato tobe amo egere tokonyane, eh. Ebuya sana omwanchi more iga nkokwana tore amange igoro ye chisemi chiaito Ase mambia ya aboni. Nindoche Bernard Mokaya agoteba good morning brother Brighton watching live from Dwakatal salimia agoteba tokwanie omorugi oye Edina Nyaboke Ombasa korwa Kiogoro market Ndoche na Elikana Matoke bwakire omoraria korwa Dagoretti buya sana Mwazi Brown Mweshimiwa ringi nere abwo nabo okorashia ase chigroup ibere isato iga chiao ekero togochaka bene omoroberio. Mbuya mono mwanche more ekero naende totobwatie nero Ndisi TV obwansu gose omoroberio nensa kera kento ekere ase ensemo eri yokoreria amang'ana ye chisemi. Inge tore na Geoffrey ase mambi yabo nere ogochia gototebia amange inaki ng'aki ng'aki eraro chisemi ase ense yaito ya Kenya na nagotebia tore na Honorable Geoffrey Nyabayo Okindo nigo are director ya St Mary's Girls Genius St Mary's Genius Girls School are ase ekaunti ya 032 eyio bono ekaunti ya Nakuru korwa korwa ase ensemo ya Bonchari. Buya sana bono gwara gwatomire ngairete bono tiga tochake bene omoroberio ase mambia yabo. Totomere ujumbe yao goetera ase enamba eyio ere ase escreen igoro abwo ya 0792192834 ototebie buna naki aoroche amonchore riria aendete gokorekana ase chisemi chiaito ng'aki are efaida y'omoibori, are efaida y'omworokia, are efaida y'omworokigwa, gose are efaida y'eserekari ero yoka enyene. Nabo ntomera aye oroche na amonchoreri ao ase ense yaito ya Kenya. Director buna ekero tokoirana, naki oroche chisemi chiaito ase ense yaito ya Kenya? Ekero bono omanyete nkobori gusii, igo Nakuru gose Nakuru, lakini bono Kenya ore ekiagera Kenya, Nakuru, yeah. bono Onsi tobore no- na- ansi chisemi na echimo. chisemi na echimo. Naki oroche level of standard ye chisemi chiaito ase orongo rwa gusii? Ase ense yaito ya Kenya. Ase ense yaito ya Kenya, tiga ntebe ng'a ng'o omoraai oito bw'ense, Mosike Ruto, riria aretete enew curriculum, akarusia 844, akairania, okay nabo yarenge nonye na omosike Uhuru Kenyatta nabo anyeretete, lakini ecurriculum eye engeni. Ntoranyebwata buya twensi kwachumura, inwe ore omochando bweka, nebwate amanufaa aye amanene ase abanafunzi, lakini yaumisire abaibori aa ase ensemo ya kera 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 ase kera ase oyomo oumire kivyake, onde naro otaikonyara kobera nyomba akorie abana baye omwaka. Onde naro okonyora ng'a taikonyara korua ebinto biria abana baye batagete ekere bagenda gokora ase esukuru. Bono omochando ogocha otonyora neri ng'a ecurriculum nengiya, lakini omochando ore noyomo, ng'aki abanafunsi aba bagosuka because at the end of the day lasima ecurriculum egoika esuke. Yabe yabeire now on course is nothing tokoirana magega. Eye enkoro yarenge yare focused ase ogoeta, ng'aki ogoeta, it doesn't matter how lakini ogoeta gotakeire the rest were nothing. Neye engeni emineti ng'a eye engeni the new syllabus ya 26333 nere bono yaikeire egokasa omwanafunsi. Omwanafunsi oyo ogoeta goika aeneke kweri nere okorire ki? Oetire. Obwo nabwo obuya bwaye bweka eeh. Igo mbuya ere koreng'ana naye teri bobe. Koreng'ana mbuya ere, mbuya ere, neri ng'aki ebwenerete tokore familiaring we familiarize ourselves, we we embrace it, everybody should embrace it so that tonyare koba ng'a twanyeerewire because ogotaerewa nakwo emechando igaa, tari kento kenene, ogotaerewa na omosike oito machogu. Eye ebinto ebi bakorwa ng'a capitation, ntobwate ase chisukuru chia eserekari na chisukuru chia private chia binafsi. Chisukuru chia binafsi chikoba ng'a chiakorire buya mono ase ensemo eye ya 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 CBC kobua public. Eng'encho neri ng'a omwanafunsi okogenda public, mama omwabo aberete echiro mpaka bokaira. Ekero aberete echiro mpaka bokaira, omwaki abwenerete gokora takorete ki? Takoreti. Omwana oyo naende mambia atete aboke, asoke na enyanya, asoke na ebitunguu, asoke na enyama, ande ake okonyora ng'a abana abe baroche enyama echristmas, gose rituko rio rie rie ogosherekea. Bono onyore ng'a yabeire akong'u gocha gokora keria kegaidiri ase esyllabus, abana baria ba public barakore ki? Barakore. On my view, Ase ensemo y'ogokora ega abana aba iga bare public, under this capitation, babeke specific kwamba batware ebinto ebi iga bikoba guided because it is already in the syllabus. Mbatebire barete chinyanya, mbatebire barete ebitunguo, mbatebire barete enyama gose obosie. E public school, barimu bonsi pi baegwe instructions babe bakogora biakoreka esukuru tari abanafunsi bakoreta. It will be easier for them. Na abaibori bono nabarobwo baegwe echukumu because yaikeire goika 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 babere babe babe nyomba omwanafunsi ogocha bakora nere because esyllabus eko guide ng'a by the guide of your mother. Wash the utensils. Meaning, goika omoibori abe ng'ina, goika abe nyomba akore ki? Egere akore ebinto ebio. Ase chinsemo chia esukuru chia binafsi buna chisukuru chiaito, bono goika toche tomente chibesa, chigocha kogora ebinto ebi in jumla, tari abana bagokora ki? Bakoreta. Gose egovernment erwu edirective kwamba. Ase for us to make it better, totware enchera ebinto birabe bikogorwa na esukuru, egere kera omonto anyore ng'a obeire ase omobango oyo iga bw'amasomo kaigwete ng'a mbuya are, taikororokana ng'a afinyire. Egento gekoreta omochando abanto bakonya goteba ng'a efinyete abanto abange CBC, neywo yoko yokorangeria ng'a okoboka ekemambia kwanyora ng'a We want grains, atete chidengu, bwo nkwanye kogora dengu nonye ne rituko erimo, atete omochere, nkwanye kogora mochere nonye ne ritu rituko erimo. Bono kwanyora ng'a ya yasumbuire omwana, abande baretere takorete ki? Tareteti. Such things should be catered in school for everyone to be okay. Ebuya sana omwancho omoreri onde isibe ekero tore ase ensemo ye chisemi ase mambia ya bono iga gosira chisemi ase chisukuru chiaito ekero twanete korera emefumo ekero twaretire omofumo o CBC ekero tore na Honourable Geoffrey Nyabaro Okindo korwa ase ne director are korwa ase ensemo eria ya St Mary's Genius Joshua erieta ndabu Genius omente kiara St Mary's echire chinyinge ukiongeza hiyo itakuwa sawa ase ensemo ya YouTube St Mary's Genius korwa ekero ase ensemo eri ya Nakuru. Ekero bono naende nkorakwerani ase nini ase enchera ya abene kwera ng'aki esukuru enderete ya St Mary's, St Mary's mbuya ere, we thank God that we are moving well, but every school has its own challenges, more so na Ase public bagoteba capitation, ase private bagoteba the school fees being paid by the parents. Nero ekoreta omochando yoka because once kere once funds are available, ebinto ebi bikoba rahisi. Nonye naye otware chibesa, nabo okonyara kogora omwalimu oo nonye nyomba. It is easier when there is a funds chiogokora egasi. Lakini ekero chitaiyo, is a lot of challenges tokonyara gokora egasi ase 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 ekebarua obwate buya. Konya tobwati funds chigokora ki? Chiko provided ekere oko maybe abana abanafunsi mbatagete bakore practicals, abanafunsi mbatagete batware abalimu abaya, abalimu abaya bagoakana chibesa chinyinge. Togotwara mwalimu muya otari gokora ki? Otari komoakana. Naende notwara omo omwalimu onde bwensi ogotwara, otamoakaneti, emechando yakore ki? Yasoire because akobera omotienyi oyomo, oyo okabere okore ki? Osokire because aro ase ogoakanwa, nere abugete ng'a kagokora esukuru, anyore emeremo ebange ase obogima bwaye. Bono ekero otari komobanga, what next? You just dial the exit, then yakwebanga ase ang'a ase ang'ao. So St Mary's mbuya ere, we thank God, even the students you gave me, they are very much okay. Juliet, I, I'm sure you are doing good. We met yesterday before I was leaving. I told them I'm going where you, you came from because they came from DCTV. Juliet, Isabella, and Angela, I wish you the very best. They are very bright students. The name Genius, St. Mary's Genius, comes from being genius girls. We only take genius girls. If you don't get the best marks, we regret that you won't be part of our story. Yes. Ebuya sana noigwete otebire naborokigwa mbaro batato eh, Barwete iga. barwete DSTV omanyete notarabwina ng'aki barwete DSTV by the way abande abwo twakorete chistory oyomo ndemo namokorerete abande bagakorerwa ah, barwete ase chinyomba chi abanto batari kwenyara Batari kwe- oh yeah aba abaiga batato na mentioniri eh, ne- ne- barwete eh, Juliet Juliet comes from uh, a needy ground And they are not only the three, but I've only mentioned that who came from this city, directly from you to our school. And there are so many also came. We have around uh, 15 now who came from different part of Bonchari and even Kenya at large, because one is coming from Ororunga. We also got it from the TV, and we said, let's assist the girl. And there are so many who came, but the parents, unajua there is one thing, timaeti ng'a mochando noria ogocha oba ase abagusii, kebagocha, ebagotaka bakonywe. Notabakonyeti, what next? Ebagogosareria erieta. Nabo bagogosareria erieta kabisa, naende bamini kabisa gogosareria erieta ng'a aah omwalimu igaa, because gwakonya oyo, na oyo omogaka omonene gose omong'ina omonene, nabarabwo batagete bakonywe. Mbama mbamenyeti ng'aki oyo ogokonya, tabwati mama omwabo, tabwati tata omwabo, nonye konye karo konye bare ororo, mbaikwenyara. Naende konye ba ba most anene ebakoba ng'a ebakwete, ebamenyete na shosho omwabo, yaani ng'ina koro, gose sokoro yabo. Abwo nabwo abana tokonya gotwara, tokobaa full scholarship, full, because yeah, because now we have three in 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 form three, bagocha gokora omotienyi omo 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 amatemo omwaka onde, and they are doing good. Naende nabwo twanserete nabwo esukuru, etwansete omwaka konyora esukuru yarengeo egacha ekara ayia ase default ya Kenya Power, lakini ekaba renovated, so we started a new forum again by starting only form one 2021 yaansete July riria abana bagakorete amatemo twaenda 2022 that was the form twos and now 2023 we are in form three abana baria twansete nabwo we had a, an idea ng'a tokonye abaiseke baria bataikwenyara abaiseke bataikwenyara gogosomia omoiseke inche omonyene nakonyetwe na omong'ina orenge omodiyo Suneka nere ong'irete esukuru Kere the late Oigara atiete akamotebia ng'a konya omwana oyo, Oigara rende kebacha akamoeresera, omosike Oigara buna asirire iga, omonguru amobeka ase agiya. Is the man who made me today who I am. Nero nomong'ina oyio omodiyo. I don't know whether she was called Madam Janet, nere ong'irete esukuru. Akaeng'a embawa. Bono ekere eke ane nantebeti ng'a kore esukuru, omong'ina ominto tare kwenyara, no bakare barenge abaremi, omanyete abaremi be chinsa chinde nchire chinyanya chigocha bakaremire chinyanya, chiakuburoire chiakwa chionsi, bono batigara bosa, babwati ase bakogenda, na baaka amafuti that that thing ya korima rima, ebarareme baragere mbabwati enchera bagokora ki? Bakoira esuku esukuru. We really got a very big struggle koenda esukuru. But we thank God we managed. Yes. Nere okoegeretie nere bono ogacha gotwara Agantebia agantebia ng'a inche nakoeire echance ase egento ekemo iga, rituko orabe omonto omonene, naye onyore ng'a kwanyorire echance ya ogokonya onde, you take that opportunity to a needy girl. Before a needy boy, needy boys are there, we don't dispute, but You take girls first. That, those were simple instructions. Goika torasire abana abasubati. Abana abasubati tora kogokonya omoiseke gwakonyire egechichi ekegima. Gwakonya egechichi ekegima. Egechichi ekegima. Yaani egechichi eki gekoraba. Buya sana. Bono mheshimiwa, ah, no planeti na next year naro abana rende omanyete need teraera. Eh, no planeti na next year rende naende nabo orakonye babere batato eh, ase omoroberi oyo baende ase esukuru ya St Mary's Chines. We we had a very rough time omwaka oyo because abana barwete Suneka abaibori babo they used they were able to to pay and actually our school is the least we pay the lowest school fees I think Kenya engima there is nowhere they pay 8000 shillings babere boarding etware kobaa partial scholar no partial scholarship every term you pay 8000 8000 is reasonably okay for everybody it's okay nabo okonyara goakana etware kobaa 8000 plus rende we also want to test them nkotware tore exam ekoba an extra mile like Omwana oyo togotest mbuya are, na ngosuka are buya, we also pay around 1500 kitu kama hiyo. So yeah, for the entire term so that ntogocha koremewa kere materials chiganeiri for submission of the same for the performance of exam issues. Bono the entire amount to be around 10500 per term ase boarding school. But that was partial scholarship. Kera oria ogoakana okonyara goakana bagoakana 19500 per term. Lakini aba bande abange nabaete partial ekere ba- banyare baru omanyete abana abaiseke ebabwate omochando oyomo bweka. Rero mbuya are, mambia ong'ainerwe. Rero abogoriwe na boda, mambia obogoriwe na egari gete, mambia ende omanyete ochire. Bwoye. Oba tempted. Oba tempted. Like now, last term, we, we, we lost one girl who got married. And we, we got disappointed because she was a very genius girl. We, the parent told me, achite half term, okoirana konya gokora ki? Ochire. Tai, okoirana korwa half term akagenda pi. Naende rende akaenda bwoye. Bono omoibori gakong'akera ng'a omoiseke oyo oikire abwo, nkamotebia yaya. Agantebia ng'a bono toka na omoiseke oyio okore ki? Onyore eria aye. Ngasinywa ng'a bono, naende omoiseke orenge omokong'u, omong'aini, omoiseke ochete na marks 392, yes. Githinji, she comes from Rumuruti. She comes from Rimruti. Mm. Akoru Nanyuki, izo sehemu za Nanyuki. Akagenda. Akagenda igo. Bono the girls guidance ere amang'ana amakong'u. Bono ekero twenderete gokwana igoro ya empowerment ya omwana omonyaroka rende ere na esukuru ya St Mary's Juniors nere egokora. Emeroberi getakeire kobekwa rende empower omwana oyo atigare ase esukuru naende asirwe nonya nkorwa ase ebinyoro biaito akine nere achie konyora egesero kiaye gochia ankio okina. Lakini intwe togosaba ng'a before they get out of the that gate of St Mary's we get we have we have one rule in the school compound egoteba ng'a once you get to St Mary's you must shine once you get out of that gate you must shine lazima upite egento egetang'ani goika oete amatemo amatemo aya iga goeta goika kera omonto abe devoted gokora keria keganeiri, you must be determined ng'a abalimu basome boronge, baragere abanafunsi aba baragere boronge, naende at the end of the day, bakore ebinto bitakeire esuku esukuru. Egere results chikoba ki? Chikoba chingiya. Bire eyio inche nkorabatebie abanafunsi mbamanyete nkorabatebie ng'a, eye yaye tegonkonya inche buna okindo. Eye ndagoke rituko riria ng'a abanafunsi bande bakore ki? Baetire. Lakini eye omwanafunsi oyo erakonye ekenyoro ekegima, erakonye tata omwabo na mama omwabo baria atigete ase enka Batabwati kende. Ekere nere okonyora emeremo buna Brighton nigo obwate emeremo, I'm sure nonye naye bono nabo okoroseria mama omino enyomba, nabo okoroseria nabo oko nabo na na bono noche buna ekechichi, you are able to reach them. Nabo okoa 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 egechichi kiago information korwa ase ekero gekoikaransete. That's the empowerment we want from the girl child. At least bagochi konyora egasi, inche nabatebia ng'a inche ntagete moete, onye na okogwa university genda kanya kogochia oo, lakini iga iga gokora ki? Goikoete. Eeh iga iga form one to form four, goikoete. Aye konya otagete gochi konya konyora chiretake na na zeros na fail, genda university ochie konyora oo. Eywo we purely don't interfere, lakini here we are concerned every time and every day, yes. Ebiasara omwancho nigo togwenerete gokwanera igoro ye chisemi chiaito anene nogosiira omwando omonyaroka anene ekero director bw'esukuru ya St Mary's Juniors Secondary School agenderete gotomanyia ing'aki bagokora nakwo naki buna baempowerwe gose basirire omwana omonyaroka koba ase esukuru na kogenderera ne chisemi. Gotebia nabaibori nabarabwo mbatakire kobwatisia chisukuru ao eri gokinia gosomia omwana. Naende ntoratiga momura taratigwa magega Ekiagera ekero toroche iga naintwe mbanto mani, ntoratiga momura maega, iga totebe nabamura nabarabwo ekero omanyete embaba omosubati mono, naende abamura nabo bakoba ase akong'u. Bagochu bakumia. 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 Igo iga to balance ekero mm. totagera torakwanera igoro ya empowerment ya omwana omonyaroka ase esukuru ya St Mary's Junior School. Eh, ekero twaendete bono naramarire esukuru ya gasi nini. Nki keragere omonto ache esukuru eye bono ache gokora amasomo ekiagera bono totebe January nkosoa ere. Oyio bono omanyete gokora tore etamu eye ere. Nki omonto keragere ache St Mary's Juniors? Bono iga, we are Obuya ki boro? obuya bore ororo, we thank God that we have the best teachers. We got them from different schools chiri chinene chia Nakuru, oyomo ntwanyora korwa Vihiga, Vihiga High School, noe agasomire. Bono omanyete twateba ng'a tiga tochibeke chibesa because bono form four yabeire ororo, actually it's just a month to go, form four yasoire, naende goika tokore ki? Twebange. Twanyorire Mister Chris, Mister Chris is our principal, and Madam Josephine Masibo, they are our, is also our deputy, they are one of the best teachers. And even Mister Kombo, I, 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 I'm so proud of you mwalimu. In the sciences, perfect done. He's doing a great job. Na wote ni walimu wa hesabu na Kiingereza. So we believe that we are on the right track as St. Mary's. Come next year for exam, we want to prove the world that we were just not jokers, but genius girls. Yes. Buya sana igo mwerobereti kabisa. Ee twerobereti, Buya twerobereti kabisa amang'ana bono makong'u. director twenderete ase ni ama reforms nchiendete onye gochenchigwa ase ense yaito ya Kenya nene buna bwango igo omogwasi natangasa buna chisubject nchire buna English, Kiswahili, inche bono ogochi gochora either Kiswahili gose ki gose English. Ng'aki oroche amachiko aya konya gochenchigwa ase reforms? Nigo chire bo betterment ye education gose bado nigo tonya gobatisa koreng'ana naye? Omosike machogu oito omowaziri bwe chisemi he gave out I think a directive yesterday or so moisonde like korwa bono iga it is going to be used the creating of this year egere we have many students going to university and the colleges but I think is a nice thing like omanyete twensi totagete abana bakonyeke that's our main aim I don't think ng'a omonto naro oo obwate embinu ya ogoita abana I don't think so naende erorokane ng'a ekeene ng'a he wants to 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 kill education section abaise kobwatwa asibwe because It's only that we don't eh, natebe ng'a we don't really get eh, we don't understand ng'a nkere ki kekote ki tobwenerete gokora ekere twa achieve they have the best eh, agenda but this agenda to be achieved is a bit eh, confusing yes eh, the, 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 the nini the reforms are perfectly good omosike machogu you are doing a great job I'm proud of you as a director of the school and also eh, omo omo oyo mwana omino korwa ochari I'm always proud of you I always check when eh, machogu is doing re, re, eh, reforms Nigo mbuya chire. mbuya chire mbuya chire neri ng'aki abwenerete go- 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 gokora obo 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 amonyoka ake abasomi. Asomie abalimu, asomie education sections, all departments basic basic you know learning departments ng'aki this is what is supposed to be done. Egere kera omonto amanye ng'a nki agokora ki? Nki agokora, buna abanto bonsi bamaete 844 goika oete amatemo, tobwati biasara bi binde. Ogiririgwe otebigwe ng'a bono tacha nse kabisa, obokigwe otachie amache egere osome mpaka mambia ebinto bisoe omotwe. That was 844. The bottom line was ng'a okore ki? Operform out of 100 onyore 80 to 100. Onyore 70, onyore 60 and above. Igo gwakora ki? Gwaetire. That was the only thing eyarenge eh, eh, the bottom line eyarenge eruri ng'a okore ki? Oete. Neye bono 8 eh, the 26333 should also be given eh, kind of education Abanto basomigwe obuya bwa kera egento, naende bateterwe bakorerwe riaso ng'a are we getting what is supposed to be done? Ebe in check every time so that we are able to manage it. Yes. Ebe sana Lydia Nyaboka gotenda mbuya mono tiga omosubati tiga omwana omonyaroka asirwe Naende nere etome atige amang'ana aria arasari tagenderera chisemi chiaye. Denis Kilandi ndoche noyo are ime y'omorwani nere ande totobwati ase mambi y'abana Janet Gichanga akona sisi andera kutuforo kabisa oteba atuforete buya sana Denis Onyambu Onyancha nere oteba ako ndani ya omoroberio ase emambia ya bono Damakini Nyachoya oteba na bwakire buya nkwane director Gaki tiga abana abanyaroka basemigwe naende bakinigwe ase enchera engiya. Buya sana Damakrin ekero ore ime y'omoroberio ase mambia ya abone. Buya sana. Mbare naende SMS ende narora iga ng'a na morning. Gaki CBC imetumaliza. Sisi wazazi tunahangaika coz mtoto hawezi fanya homework peke yake. Lazima uwe karibu. Sa kazi mzazi akusoma si ni stress but we have to accept no otherwise. Oyo mbeti korwa kiamwasi agotebi na CBC yabeteri ne omwana tagokora omwakere bieka naende kwamanya moibori oyo tabwati Tasometi, tabwati bomanyi. tabwati bomanyi bwe omwana oria abwenerete akore. Eyio nere yoka yabeire omochando omonene, but ase omo omowasiri oito goika ache aebange ake ase oko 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 Okwebanga amang'ana aya iga CBC, egere omwalimu oyo okorua omwaka, babe bakorua obomanyi mono gochia ase omwana oyo, etenenere akore ki? Etenenere keria agochia gokora omwaka, okora bweka. They should really empower these young boys and girls to understand well what they are supposed to do in their homework. before they go home so that it will be easier for them at least to do their own homework not by the guide of their parent either mother or father it is going to be difficult because some of us we don't like now I, I was not in Nakuru my girl Wendy could have come with homework and now if I'm not there who was supposed to do it Bono ebinto ebi biatenenire. Binto ebi biatenenire. So we really need to check on the same. Ndio nagotana ki we need to get the, the bottom of this. How can we do it alone from teachers to students or from teachers to pupils? How we need to do it alone without involving so many party in this. The CPC has everybody in stake. Hakuna vile utatoka hapana. Huwezi. Itabidi ujipange. Ogoika otige okoruria oria omofanyikazi arere omwana anana bono omofanyikazi tasometi naki ekero are omofanyika omokasi o nyomba okorera. Ande ake I thank God I have one mwenye alimaliza college nere okondegereria abana bono bagokorana na omwaki naro obwate omofanyikazi otachieti arari kerasi ng'aki egocha koba because it's going to be not easy nonya nomache bwa omonyene yare koba nabwate omwana bono iga emeremo Nairobi agokora abana baye gose ngusii bagosoma gose ase bakare gosoma nabo bagokora esubject eye Bono ya yabidi CBE. nonya abafanyikazi abo iga basome. Bono egobidi abafanyikazi basome which is not possible so we need to look a way that we need to, to share in a, in a reasonable way that our teachers should be embraced and told how to, to, to share until this learner is centered and is able to do his own homework akiwa peke yake so that we are able to move on. Without that one iwezekani, italeta shida tu. Eh, bono buna inwe eh, director buna aye bono St Mary's eh, Junior Secondary School amang'ana aya CBC a- asoire buya eh, bono omanyete abana gochia bare kwenda junior secondary Secondary school. Tiri koba affect buna inwe bono ekiagera bono abana bachia kogenda batari chisukuru chia oboroso bono ba adominate eh, CBC ase chisukuru eh, chia oboroso. Eh, I think eserikari nebwate omobango, we'll miss I think one, one trip eh, egocha koba class 8 and 9 and 11 watarudi tu kwetu eh, tutamiss tu maybe a few a year, a year or so itatoka tu abali bakobera CBC ya class 7 akiingia class 8 I think itakuwa kwa secondary kwa senior secondary we have senior secondary so we need to agree the changes there is nothing we can do Otherwise, egento ekiya gionsi nkebwate obo- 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 Egento gionsi kebwate obobe na obuya. kebwate obobe na obuya lakini ketoroche ng'a CBC nebwate obuya obonene tiga to embrace ng'a we are on the right track we for we fight for the best until the best results comes. Director mbuya sana, ekero buna omiendete komiga abanto sana. Na esukuru nanyora abanto bantebia ng'a nonya esukuru oboteneneri bwakong'ire. Bono aye buna ochumi eye ere iga omanyete abana goika babe esukuru baragere ebinto bigende, egochi igoro estima ngotumeka bare ebinto ngotumeka bare, how do you manage? Aye bono abwo no omochando ore abwo no omochando ore in fact osieke esukuru okore ki? Ogende orosire nebituma oruge oanse gokomera ebituma, oganye emetienyi etato osamore ebituma, ebi tokonyara, ebikoba ebikong'u. Like now in St Mary Genius, students reported 28th of last month, today is a month to go, one day to go, but believe me not, 3 quarters of the students igoro nare gokwana abaibori naende narorire omoibori oyomo mama Angela okong'akera esimu igaa zone mama Angela si tachukua simu yako lakini tutaongeleshana e, e school fees yabere omochando kulipa naende tikonyora ng'a na oyomo esukuru engi omanyete konya ndiria ekoba ng'a oyomo babere batato gose ikomi batabwati efee is cumbersome like you can manage ogotumeka echi eh nabo gobalance aba bande bache sustain oyo ogocha koreta chitumeke lakini bono 3 quarters onto oyokorire ki ababwate ebalance ya last term naende bono bachire esukuru 28 days later mbaranya gokora ki mbanya goakana ebalance ya last term and this term nki oroche orakore what are you going to do they have a balance of last term they have, a, they have not paid this school the, this term school fees it's not easy it's tough unless umejipanga unless umefanya nini waziri Ruto anasema rais Ruto anasema lazima ufanye nini ujipange utapangwa so unless umejipanga uko na mahindi kwa store uko na maharawe so abana bali getheri paka until their parents are able to get what school fees otherwise you will get empty classes empty completely because nobody at the moment the, the, the economy is bad nobody has money even the one you think he has money my friend ako ganta bwati nonya bari batenenete bari bagosupport esukuru ba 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 suppliers bagota into bwati nonye ngorakora ndi suppliers in public schools i promise you things are tough mpaka nabatebi mwete nibwate esukuru mong'erenerie ebituma biane ching'ende ng'irire abana bane baragere I'll be very fair ekero bateba binto bire tough director naende omanyete bono aye nomwanasiasa ore do you expect egento keria gochia bosia gose bado nkoraumia tu yeah ebinto nkoba bire buya ebinto nkoba bire buya Bire. just believe in that i believe the our president so much unajua alisema ata, ata win take it from me he said in black and white saa mbili asubuhi sisi tutatangazwa washindi ukweli ama wewe ulisikia hiyo maneno ama hukusikia naigwete lakini bono ng'ore Eh. bono rinde sometimes we believe in someone his words umete bintu bigocha biareta omochando neri ng'aki the way maybe is approaching the winning part is kind is cumbersome is tough nero yokerete omochando the way is approaching the winning part lakini rituko agoikera is going to be the best president ever take it from me yes Konya ogoakana koria, konya oroche otofinyire amabuta iga omanyete atotigete tore 79, 79 gose 69, kitu kama 69. Bono amabuta tata nanywa korwa Nakuru igo, chilifu chionsi pi nakumi na gwaki eke. Bono, ogo by the end of maybe 2 years from now, 2 years abanto nkorera bare, aro nkorera more mpaka engori, lakini after 2 years, Kwerusia omweshimiwa gose nkorera tore. Nkorera tore, nkorera tore. Abanto nkorera bare, na intwe nkorera Mpaka tore. next year nari bobe. Bono next year nari ere bobe mono, mpaka omwaka oyio onde. Lakini okoera, omanyete kero okwerina, kero ogosiba ebelt, many thi- many people don't like it. But I'm sure he has one thing in mind, tiga esibe ebelt, ase emiaka ebere gose etato, acleanie amadeni, acleanie ebinto bibe no- normal. Ebinto bigwansa gosuka gocha nse, tari naende na- na- na tokabwate ebinto bigotosumbua. Ekero bono buna director korwa ase esukuru ya St Mary's Juniors Sukuru ya Nakuru. Abakenya abange obogima bwakong'ire mpaka bono abanto abange nabo mbare bakona esukuru bakure omoyo barore na gochia bosio gosemeri nkoiyo nonya totasoma gasi tikeiyo ntware na abana 7000 gose abasae 7000 mbaenda korigia egasi ya obonyanyimba aria Embakasi bagachia korigia. Bono ogosemeri nkorona nonya na ekero tobwate chisukuru echi nonya na gosomia abana obuya mboro gochia ase amatuko are bosio director. Abo ogosemeri nkoro. Ogosemeri nkoro. Ogosemeri nkoro, yeah. Uchumi omanyete nabenga buna mwao, nabenga the way you learn your family. Lakini gasi oyo nchiyo. Gasi oyo chinchiyo, chigasi rochio Ngire goi- naso gosomera. not necessarily ng'a osome orikwe, Brighton, tari gosoma orikwe, ogosoma obe omonto okonyara korengereria. Kera ochumire ekabira eye iga, nario okonyara gokora ki? Korengereria. You can only think when you have gone to school. Nabo ogoteba ng'a this will eventually come to normal, it will normalize. After a while, hiyo shukushu, wanasema ikiona tsunami ndio kutakaa kumetuli Kumetulia. Lazima kukae na tsunami ndio kutulie. Lazima kukae na giza kubwa zaidi ndio kukuje. Si ni kweli wanasema? Mimi I don't know lakini rende I believe ng'a abanto bono igereti abanto batabwati gasi yabere enene. Gasi nchiyo Kenya. Lakini eriero enke kero omonto tiga embrace egasi yaye aakane tax so that we are able to move on to a different level in economy. Mbuya sana Lisbe Monyangi agotebi na mbuya mono ase Ndizi TV kwania omogeni reforms nyinge nigo chigotantani abake mara bateirwe na CBC mbaendete ko implement mara amache gotere na bono amatemo gokorwa gochi English gose Kiswahili ebinto ebi ebinge ebigotantania abakenya tiga barakore egento ekemo kiaraera. That's true. Oyo mo mo Rispa, Rispa ore buya pi because nainche nabo natebire ngogo support ng'a totokore egento ekemo ase ekemo. Egere naki natebire ng'a egere nari no toranyare ko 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 komanya ng'aki eye yatosinyire, eye iga ebwenerete ebwate riuga iga nari erasuke motu, yaani goika ekemo keraera. Bono omanyete okoreta twareta eke twareta eke, mosuke machogu you're doing a great job and we request you omogambi ng'a egento ekemo tu, complete CBC eye iga mpaka ebe complete transition kabisa eru korwa 844 eche CBC fully. Because tari gento togochi koirana magega ase 844 twasokire epasi yakore ki? Yasokire. So the best torakore na oko make sure ng'a twako twa complete the transition completely. Then korwa abwo bono twanse gosoma how we gonna use this syllabus. Eye inaki togochi koyetumeka. Ebiria totamanyeti twefunse because there is nothing omonto taiyo okoiborwa omanyete kera egento ogokora ki? Ogosoma. Bwesana Regina Mumanya Thena mbuya mono Ndisi TV ase chisemi chiaito embore director na nkriteria ki bagotumeka gochora abana abagochi basoma ase esukuru eyio anene ekero bako bakonya amineti na abana bagokonyeka gocha ase esukuru yaino mbarabia aba. Abana twateba very clearly ng'a goika omwanafunsi one goika abe genius, goika abe perform good, omong'aini, neba neye iga ya CBC, goika anyore beyond what? Expectation. Goika aetie, not approaching, uh-uh, approaching, exceeding expectation. Oyio nere omwana togete ki? Totagete. Egento egetang'ani. Egia kabere, goika abe omwana ng'a oyo otete gokonywa, goika abe ekeene tabwati. Tari ebinto ebi togocha twanyora later on togocha twa realize ng'a buna bono last year, I don't want to mention the name but it was weird, I got even mad kabisa like etware ko komunyokania ase upande wa siasa lakini oyo tokomunyokania nere upande wa siasa tare konyara gokonya omwana ochire esukuru ng'a amokonye, that was unreasonable. That was unreasonable. Tokondetera omwana, aye inche naye Brighton nkobori tore obochumbe, ntobori tore obo MCA, torakonye mwana oyo iga, ogokora ki? Ore nere naende omwana oo, otete orete ngosomere esukuru bosa. Who said that? Surely, omanyete is is unreasonable. Yes, eh, nkiambera, tari ng'a nache story, nchi nkiambe, aye namotebetie hapana, is either oripe, Ribaga eri iga nomong'ankoa, oria obwate kweria omochando. Omoibori naro ogotaka kwegasa koripa eschool fees, lakini ekeene pi yamoremea. Oteba achiete mogondo, agaita rirema igo, aacha na shilingi mia tano. Aatete atigare na shilingi mia mbiri okoa mia tatu. Omonto oyio tabwenereti gokonywa? Monto oyio abwenerete gokonywa. Because nonya ne after nonya ne effort chiaye chionsi, still taikonyara gokora ki? Goikerania. Now that is the student tobwenerete gokonya naende omwana one ere esike abe omonto omong'aini. Yes. Buya sana ase emambi ya bono iga kabisa. Naro gotebana abana inki bataraigorera ebranch gusii. Tari getiga tari aye, lakini goteba na mobwate eplan yokoigora ebranch gusii. Omanyete obogima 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 bwakong'ire kera omonto buna bokogete igo nabo tokogerete naintwe ntobwati ntobwati funds torakore ki we are not supported by anybody in St Mary's Genius we don't have any donor in black and white get it right it is Joyfrey and the wife Sarah. Geoffrey Okindo and the wife Sarah Okindo decided to take a girl child in consideration. Just that. Why Nakuru and not in Kisii? That's where we got a place to buy. That's where we have a land, we build a school. In fact, naye konyora oboremo iga iga, omonto ore tayari ore tayari ere obwate oboremo, inche nabo nkonyara koagacha. Eh achiche tokore egasi nere. Egere chibiri chigoakanwa twari nere, I have no problem. Konya onde kare oo, please come. We can do it. I have no problem. Yes. Buya sana, ekero twaenderete ase nebiro biaito konya komioka bire, eh, gochi tore gokora amatemwa, ah, sukuru yaito tochi gokora bono, em, next year gokora, Next year gochi lakini gokora. abana gochi bare gokora ke KPSEA, ah, KCP, eh, na KCSE, ng'aki roche, ntore prepared as the country, bono ekero torakwana rongo rwa gusii kiagera ngusii okorwa, Eh, ntore prepared, roche, eh, gose naende bado toche goeta batena, abanto abe bakare goetera omorango omaye. Gusii, I'm so proud of you guys, both boys and girls. Even my sister was among the last souls. She did well from St. St. Mary's girls ya Gusii. Akorete buya rende, I'm so proud of her. Ebiasara ebi bakonya goteba, namobotie ere omonyene because she was among the students eh. Buna aye, ebinto ebi bono bakonya goteba ng'a mwaiborete ng'aki kiabete? Mbiroo. Ante kosa kukaa chini usome ushinde ku- ku- kushout eti watu wanaibia. Si hata wewe uibie basi kama iko kuibia. Who said no you for you? You think others were given a chance. So he sh she shouted me like we hiyo biashara yako ujinga yako uende mahali ingine. Akamwambia okay congratulations. She she joined the Laikipia. So I believe that she's going to do well and I want to tell ke abanto bonsi ba egorogongo rwa rwa Kisii ebiasara ebi tokonya gotebwa ng'a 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 tiga tobaprove bono eround eye tiga toikaranse inse abalimu chiprinciple chiane chionsi pi my fellow teachers let us work hard let's prove these Kenyans the entire sub counties the, the entire counties 47 of them that Kisii were not only good but the best. Was the best. That they are the best. Tari machogu okorwa ororo egere toete mm we can do it even omogambi without omogambi kobera ororo yes. Buya sana omwanchi buna igo nomanyete natwenerete gotakuna igoro y'amang'ana y'ogosira chisemi chiaito ase chisukuru ase orong'o rwa gusii na ase ense yaito ya Kenya ekero tore na Honourable Geoffrey Obunyabayo Okindo korwa ase esukuru ya St Mary's Junior School. Igo toka ase esikaunti eri ya Nakuru 032. Ata tore ase omotimoko omosini tokoirana, atochie gokoira ebing'ango emeroberi ki naende aroche ere abekwe erinde gosiira chisemi ase ense yaito ya Kenya. Tosuke nero Ndisi TV obwansu bw'omogusii. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusi Plaza, room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Mbuya mono bono omwancho omoriri onde Steve ori bwanchete omoroberi bw'obosera bw'enka oyio ore ekerenga kiaye bw'okorosa chinka chiaito ande onsi asoberete. Nigo togokwarigania buna botambe kwaba ase omoroberi oyo, ekiagera ekerenga kiaye nokorosa chinka chiaito tware ase chiabunekire anene ase omosingi bw'egekeresito. Ekero tokoba nababishop iga iga batotebia buna narari totakeire gokora, inde torose chinka chiaito buna botambe. Inyora omoroberi oyo konya nigo kogochera kera rituko ria Ichuma gochakera chinsa ibere mpaka chinsa isato korende ase engencho abanto abange baganire buna omoroberi oyo osuke gochia ase ewikendi. Bono nigo omoroberi oyo orabe gokogochera kera rituko ria Chumamosi gochakera chinsa ibere chi'amarogoba mpaka chinsa isato. Igo tomoche gotobwatia kera rituko ria Chumamosi gochakera chinsa ibere mpaka chinsa isato. Omoroberi oyo nario oranyore abanto abange anene ekero abande bareka ase ewikendi. Igo tomocha gotobwatia, oyo noro omoroberio bw'obosera bw'enka. Goikera bono aye buna omwagachi kwamanyire eduka okogenda kwoyia ebinto bionsi biria ogokorera emeremo yao. Osmo Traders Limited nigo babwate chitaeri chi'okwara nse ase enyomba yao naboigo okobeka ase enyasi buna ebabu, ejikoni, living room naboigo echikobekwa isiko. Mbabwate sanitary wares buna chisink, chibakuri chie chichoo chionsi, showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors, na hand basins. Chirangi chionsi chiria chikoburukanigwa nekompyuta naboigo chiria chia spray paints noo chire. Mbabwate chiboard buna gypsum boards, MDF boards na chip boards. Ebinto ao ao biogokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi-water taps chionsi nochire. Boigo nabo okogora chi-curtain rods, hood screws, chiguluu chionsi, door locks, chi-pipe wrench spanners, screw drivers, banyore Old Sansura Building ang'e na Kisii Main Bus Stage. Gosoa Kisimi ase namba enoti isano na ibere eyemo kianda inye isano enoti inye inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mbuya mono mwanchi bono mwanchi omorero Ndizi TV ekero twerene korwa ase ensemo eyende y'omotimoko ande ekero twerente gokwana igoro ye chisemi chiaito. Naki togokinia ebirengo bia chisemi ase ense yaito ya Kenya ekero tore na Geoffrey Okindo agotoerera kabisa agototebia buna ng'aki togosuka gochia bosio ase ensemo ye chisemi ande ng'aki aenderete gosiira omwana omosubati gose omwana omonyaroka ase esukuru ya St Mary's Children's Secondary School. Nateba naro aye omomura nere goika asirwe ekiara tari gotigwa magega. Omanyete totige omomura magega nere nabo onyore buna ochandekire. Machuma they are very important Goika people. tobasire nabarabwo. Mbuya mono mwanchubereria aye nero ndi Steve Wansi Omusiga ere ototomera uchumbe yao gochisoma ande ande ne nchire chiatomu ibere isato iga iga naro ogorokwa na Lini Nyaboke agoteeba noare ime y'omoroberio mbuya mono ase enkwana ye chisemi. Chisemi nachio ekebunguo giakio. Otasometi omwana Oyio igo toramokonye. Tiga omwana asome buya sana. Ee, naranere goteba ng'a omonto tari agosoma anyore egasi. Omonto ekero asomire nabo akonyora obong'aini boramokonye. Tiga abanto bagende nonye ne chisukuru chi'obobundi echi abange bakwanga batagete goitikora job. Abanto omanyete abange bangete amang'ana Yeah. echisukuru chi'obobundi lakini oyo akobaa obosemi na tiga bagende chisukuru chi'obobundi eh, mbasiereri kabisa chisukuru chi'obobundi buya by the way buna bono tobwate CHIT na tobwate Kisii National It's Polytechnic doing good. eh, omanyete siku hizi obaroke CHIT kwagosire kabisa Ah, in it's, Kenya Kisii National Polytechnic Polytechnic. eh, kabisa buna Nyamira mbaplaneti komenta gokinia ekerogo gi'etai Arore gose nebe national nere national polytechnic ayio naro amaya sana. Aah bwakire Ndisi TV mbuya mono ase obosemi bwe chisemi chiaito tiga omogusii abwatisi machogu erinde tobwenere abari bande bakomorama barabu nabarabwo mbatakeire bakanu bakaniwe Baria mbare bakorama omowasiri, na tamaeti nki agokora, nere agoetera eplatform ya kobatebia ng'a yaya, tiga omowasiri aegwe esiko yaye buna omowasiri. Mbuya mono Bernard Mukaya, ndoche noremi omoroberi ogoteba ng'a mashukuru sana omoroberi bwe chisemi, mbuya mono ogoteba ng'a nkwanere director abwo ase esukuru. Amekusalimia sana oyo Bernard, Asante. Mukaya ogoteba ng'a amekusalimia sana. Bernard nakwanekire mbuya mono, Eh, mbuya buya sana, togenderete. buya sana. Bono ekero twandete chigokora iga, Meroberi ki oroche etakeire kobekwa ende chisemi chiaito chisiirwe kabisa chibe chitakeire kobekwa chinyinge ase ministry ya education Okindo gose getakeire gokorwa koreng'ana naye? Buna twakwanete mapema, twateba under CBC egento egetang'ani bakore babeke bae chi public schools bachimente konya na okomenta chibesa egere batware batware kogora banyare kogora ebinto ebi bia practicals. Ebi twateba bagocha bacha gosaba nka bitakoreti ki? Bitaiyo. Abanafunsi abange mbabwati enchera ba bamenyete sobo, ebakonyora one meal a day. Naende mbakonyara korusia the same same meal one meal a day, ng'a na obosio obo bakoira arari? Esukuru. Egento egetang'ani kabisa, omosike Machogu you are doing a great job, and I can repeat again, and again and again. Lakini bono egento totaete otokonye, you give directive on the same amount gokorwa, maybe batenge chibesa nsinini chirabe chigokora practicals chiase chisukuru chia public. Ande chisukuru chia binafsi buna echi chiaito, chinyore nachirochio bamente konya na okomenta chibesa, bamente chibesa kama ne elifu eyemo gose chilifu ibere chigogotumeka in a term. Where there is guidance that they need to have practicals ye chingoko, ya amatunda, ye chi all those things. Bamente chibesa egere abanyene chisukuru bakora ki? Bagora. Tari abana bagokora ki? Bagotomuka. Buna inche narosire, kera rituko enyanya netakeire, egetunguo netakeire. Bono naende ake nabo moratige koria enyanya na egetunguo nyomba, kegende arari? Esukuru. Because you give you value education most. Eyio nase ensemo ya CBC, erigererigwe noboime mono ng'a barigererigwe enchera barabe bagokora their practicals. Eye negento egetang'ani. Bono goika chibesa chikore ki? Chibe involved, bamente their money. And junior secondary, so many of them they have not made their laboratories. At least me am proud in Kisii that Mheshimiwa Arati is doing good. I've seen no, no, maybe online eh, online and ukienda kwa kwa online www sijui hiyo ya kufungua kwa Kisii, Kisii, Kisii County utaweza ona all the ECD centers they are being renovated and that's the best he has started with. Iyo ndiyo ya maana kuliko zote. Abanafunsi batware amazingira amaya, they will be having their education. Which is okay. In Kisii County, I'm proud of that. Mheshimiwa Sarati well done, kongole kwa hiyo kazi unafanya. Nyamira ero ntobwate impeachment tiga tora Nyamira bono tiga toraganye omosike Nyaribo na naende ngogokwania kabisa omosike Nyaribo ng'a bwakire ase ore ase otegererete but you are a strong man also you are overcome you shall overcome she is going to overcome that eh neri maybe also they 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 nabo bagocha korigereria ng'a nki ekero aba MCA bakoreta emesa because it will be also checked after. Bono korwa abwo nabo tokomanya ng'a mbarabwo are obomaene gose ne Nyaribo. But I believe omogaka oria bono enchera agoitwa he must be having a problem somewhere. Tiga toganye kere gekoba. And secondary schools, totaete eyio grading batebire because also we want them to have high education all our children batware higher education. Eyio batebire baretete moiso onde mosike Ezekiel naretete na directed ng'a they will start a grading next year omwaka oyo 2023 in fact let's hope that ng'a is also another jumping stone like We are heading to a different level in education like everybody has a way to manage agende ase college ya buna Kisii Polytechnic gose agende university. Ehe namaene. Batware grading ere ere yoboene tari eye iga bagocha batebe ng'a abaiseke bakoreirwe ase gete abamura bakoreirwe egento gete. Bono totware egrading egotokonya twensi ng'aki, eye iga kweri, eye eyane eyabwenera ng'ende ekol epolytechnic, eye yane eyabwenera ng'ende university. Buna omosike atebire ng'a ngokora are egento ekio gwansera omwaka oyo iga, we want to see it in implementation ng'aki the grading of form fours, who is qualifying for university and who is qualifying for polytechnic. So that tomanye ng'aki and they are saying okay this is what he said like we have quality education to these people who will be graded to diploma higher diplomas and degrees and we also have high higher number of students who will be joining diploma uh, the universities and uh, and uh, polytechnics I think that's the best thing yaani kere nonya na kero naye oko oko okosomia abana eclass, gose buna esukuru eria yane, intete egento ekemo, abanafunsi bonsi pi bagende diploma courses, gose bagende chiuniva chiuniversity. That is my wish. Timbwati mang'ana ande ng'a ng'a oyomo achie koonia ebituma town ng'a he got zero. No. Ntaeti kera omonto anyore echance ya oko join a polytechnic gose a university. If that will be really the fact, then we are good to go. Buya sana reforms echio maete gotatotiri na nchiarenge in the working party erio tori korigereria mono maete niga nsem sana naende gotaka ntwarachungusa kabisa Ekiagera esitari macho gwachitanga understand nonya na abaibori mbara understand Yeah. by the way nonya na abanafunzi banye Mbara understand. mbara understand Nonya na abalimu abanyene babwenerete ko implement mbarakora ki? Mbara understand. Mbara understand. So egento eki kia grading we can see torore na ng'aki ere because batete na mandatory subject ere maths na one Na language one language can be English can be Kiswahili. and ntobwate sign language Yes. sign language igo Kenyan sign language Yes. nero nero ase chisatu Yes. It's either Kiswahili eh, eh, Kingereza Ama sign language. Bono ogochora ase compared namatuko aria amaega. Yes. Bono igo meaning ng'a ekero ogochi ko grade ekero tochi komanya obomanyi mono because we need somebody a interpret A interpret to the parents, ase obwagare. to the students na Yeah. to the teachers ng'aki Yeah. ochi koba grading Yeah. eh, eh, em, eh, kwerende eh, eh, me- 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 subject bagochi kobekana chiria omonto agoeta Mm. nachi bakomoa Omanyete bono abwo nere funny. Yeah, that's what they said, Bono meaning ng'a- ng'a omonto ochi konyora AE ase subject gete ere nabo erabete ebarua according to my interpretation. Ero Mm. tari kor akoegwa chiri Chiri aetete. chiri etete. Igo bono ah, meaning eyio egento ekio toitokereirie ase obogima ase nini Eh. eh, nainche ninche ndwe ebirengererio biane buna abakenya naende buna academician Mm. eh, torore naki ekoba lakini rende egento eke koreng'ana na egeserekari nigo erengete buna echi gokonya abana abange bache gosoa ase university Mm. Eh, nachio chigokonya abana basoa chiTVET na na chiTVET na chi university. Igo meaning na mwana tari gochia korokwa moriri. Tari gochia korokwa moriri because ogochia kogenda gokora koring'ana na obomanyi bwao. Obomanyi bwao. Toikogenda gokora ebinto buna ebi iga omanyete 844 Ehe. Yare koba ng'a ande ake ekeene baibeire amatemu, kekwachire university okoba bosa. Naki okorora abande bakorwa bonsi babekwa rende kwanyorete eh togokora nursing gose twakora chikosi echi chinkong'u ake engineering, kwanyora ng'a bonsi pi bang'anyire ebare kiswahili siari, history siari. Bono gwakumia rende eeh ao ng'aki? That's a problem because. Eye iga bagatete koreta bono iga ekoorokia omonto individual nki aranyare, nki aranyare. Konye nogotera bono bono riria mogochia gotwara chiabasanii abakong'u naende abange korwa professional mpaka korwa korwa nursery mpaka university, abasanii bacha kobucha eh. Ebuya sana, omanyete amaonchorero namange, omanyete education sector na health. Ntomonye gotwara ebinto ebinge ake, lakini education nebwate ebinto ebinge. Buna implementation bono bikare ebinge sana, ekiagera koreng'ana ne na natomete korwa eministry, ebinto bikare ororo nebinge. Emeroberi nebekire buna nonye ekero abana abanto bagochia gokora amatemu, bono emanager ogochia kogenda twice, ogochia kogenda twice ase ecentre, ogochia kogenda twice ase ecentre koyia ama ama amatemu. Buna bono bakora egesongo bono mambia, Nabache gokora science marogoba naende ne area ne center. Bono inche maete ngonya kwebonda amabori. Eh, nogotai eh, ne- is one way to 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 cap oboibi oboibi. Lakini bono buna intwe tata tokoi for example abwo bono ngokora togochi. For example intwe amatemo aito ekero onde bono ekero onde Nyaribari tiga ng'ende Bogetutu ndwe Nyaribari. Ekero tore Bogetutu amatemo korwa Gesima Nyakonge bakoyeria Keroka. Iga emineti na omwalimu one okorwa Matutu agocha mpaka Keroka. Imagine that distance. Naende embura ase gotwa. Omanyete abwo nare embura ase gotwa omweshimiwa, ebinto goika abwo goika biturubane, gokoba amatemo ase nare are are omonto egari etari goeta, mpaka eba igo I like the way omosike Matiang'i riria arenge minister ya education, he really did the best. Eh, atebete gokoibera, amatemu Kenya yo eh, Kenya etari yao ng'anya ogende ebinto bing'ao. Tobaisa konyorekana igaa. Gokonyora kwaibeire, ng'anya. Lakini bono edistance eye yogokoba amatemo, eh, e- amaguta abia agotumeka. The government has provided for it, at least to Eh, curb buya. o- oboiberi. That's okay. Bware korika omonto onde omonyanyimbo onde extra amatemo aria ache anyarende esukuru. Aa, eyio bono banyorekani ng'a Kenya yabeire yaani bamineti ng'a Kenya yabeire abakondi babeire abange. Na enchera economy ere enyinge, e- erebwate emechando esaregete, tokoegwa shilingi mi- emilioni moja, otige banto mbaibera. Yaya gaki okobatebi, ebange gochia abwo otakonya gonchanda. Igiekogera amatemo akorendwa sana kabisa Kenya agakobua ebinto. Tiga arendwe omogambi, egere nari tokonyora the individuals who deserves to be in those universities, in those courses. This thing ya watu kuibia mtihani it antagonize the whole system. You, you, now you take the wrong person to the wrong to the right course and the wrong course to the wrong person. It is really confusion. Ekoba enene. Tiga if really nobody steals the exam. Like now St. Mary's we don't expect any student to steal exam. It is prohibited, it's out of bounds. You'll be expelled from school if found stealing from exam. Yeah, it, it ends there. Bisa, Omweshimiwa ng'anchire bono nsome anene eh, koreng'ana n'omowasiri bwe chisemi Ezekiel Ombaki Machogu ebinto mbira bibere bitesara tore gokwana amang'ana y'amasomo tore naki ba approveire amang'ana y'amatebo eh, abaofisa bonsi be serikali korwa ase ekebuga gia Teacher Service Commission eh, baria bare leave bonsi pi nigo bakoirana tarehe kumi na sita October bache koba part of measures bache gosupport amatemo ya omwaka oyo iga aye oche gochaka chitariki 19 Yes. nkoirana bare bonsi pi Egento keria kabere omowasiri bwe chisemi akorire oyio na omwana onka eh, 223 eh, 223,000 eh, teachers nigo babere vetted bagochi koba supervisor ne chi invigilator ah, bagochi ku in, in additional 37,731 teachers will serve as examiners in ase serikali ebegete emeroberi. All centers manager will be in charge of the correction of exam papers which will be administered twice a day. Itwateba. Which is strictly adhered to examination rules and procedures. Goika baende kabere econtainer koyia amate. At least bak, eh, they cap this issue of stealing exam. Cap. Yes. Eh, all the deployed 71,760 center managers must attend all NEC briefing meetings. Egochochaka omotienyi ogocha. That's okay. No supervision, supervisor and invigilator oria obe oria obete ase entagete last year buna orenge karantini naende orabe karantini bonsi pi bakore reshuffle rotational Ndio bakoenda nimekuambia hii issue ya kusema mtihani iliibiwa should be really dealt with ruthlessly Ehe. until the bitter end. Oyo nomowasiri obekire- Mwasiri mbuyare. obekire amagena abe. Yes. Ama abekire emeroberi eyio kabisa. KCSE examination will be done twice each day and the papers collected twice each day. The morning paper will be collected mambia erinde riria ekero riairana riria bakora narinde rikoigwa. That's very correct. Igo buya. Whoever brought the, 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 the idea is a learned friend. He is Igo- doing the best. He is doing He knows what he's doing. Unajua this exam inabaki ndio inafanyiwa ukarabati. Umepata? Hiyo the minute exam ina ndio inafanyiwa ukaraba ukarabati. So Lilitekelezali. lilitekelezali. So the best is ikitoka ikiingia. Inatoka ikiingia class watu wakifanya mtihani. That's enough. Because who wants to lose his job? Lakini ule mwenye ako kwa ofisi na ile mtihani si ataweza fanya vile atataka. NEC to use 576 containers for storage of Kenya primary school amatemu ayo an additional 82 containers nigo chiabekirwe. All examination centers has been numbered to the nearest distribution point to ensure every school big babekire bono babekire sufficient time kuya amasakara ayo. Niro jegegana monto taiyo otakeire gosoa ase esukuru That's okay. apart from managers, supervisors and invigilators. Onye gotorekane na amang'ana makongo. Eserikali nigo yabekire emeroberio kwene buna amatemu onsi embura Abeire netwa. boronge, abeire Mbura boronge. netwa, Serikali nebwate chibesa chiokorenda, nebwate uwezo chiokorenda omotianyi oyo tokora ki? Toiberigwa. Mheshimiwa Sani bintu biaria nataka bono rose mbwa bwa omwerio ase mambia abo niga tokore omoroberio naende angikane. Lakini otarakora. Muno mono siasa ore. Ng'aki oroche siasa eyende ere Kenya. Ebinto mbire buya gose bado toremete. Na nagotebia ritang'ani ng'a our president is doing good. Is making sure that ene unajua mbona amadeni agenderete ko ko prosdo mbona agenderete gosoka naigwete Eurobond mbona egochi gokora ki? Mbona egochi gocha. Mbona egochi gocha mwakane omanyete morakana tiga amang'ana amonyote nkomonyokiwa more mwamonyokiwa nkomonyoka tore enchara mpaka toike engori lakini togoika engori they must be right tutafaidika mbere. Gosirore chinkwana echi chia bipartisan nigo ngokora toromete. Chinkwana echi iga chia bipartisan mbuya chire lakini rende bono enchera bakare goteba bakanu mbarie egasi gose still they are at work in fact omonto obwenerete goakanwa abwo nkare onsi bweka nere otari emeremo. Bono abande bare emeremo bagambi gaki mwaba abagambi bono moroche economy ase ere chibesa buna echio chirende chire bono chikoria chi make sure ng'a chiairire amatemu chisukuru mbali mbali chiko bairire kabere batware chibesa chiokobeka amagari chia amabu amabuta. Lakini ebinto motete goteba mo moakanwe aah you're not fair be fair to us. Kero gose mbe omoerio ase mambia bono iga direct. Yes. Inche ngoteba ng'a nonya ebonche ebonchari yaito ti ti nebwate emechando yaye, nonya na omobunge abanto baete emeremo tarai taraika ande because gento kegeni nkeiyo ndatebe ng'a eke na ekegeni. Omanyete obwenerete koba in hundred in hundred days in office, nobwenerete gotwara ebinto bire bitato iga, gotebia abanto buna rende, neba ng'a tita tindebanga, lakini rende ebinto na ebi naasire, it makes sense. Na omobu omo omokwerende oito omogabana oito Simba, nere ndoche ng'a neba kogendereria biria biarenge ororo, is delivering because ndoche nyagetari ya mosocho, ndoche is almost in completion. Nyagetari ya riana ase nkorwa eward yane, ere done, ready to be used. And also he reintroduced the bursary. Eye naroche yarikire ng'a Simba, Elimu na Simba. That's one of the best because that's my passion. It's doing the great job that when you notamwancha, me I know ogokonya abana baria agokonya, there will be somebody tomorrow. Tiga ebinto ebi tonya goaka tokoa shilingi hamsini tonya goaka amang'ana atabwati maana. Eke iga agokora agogokonya abaiseke aba na abamura aba. That's in fact na natakora echinde. Ne chinyagitari oroche obekire boronge, chimarket eye agende kobachorera, naroche market ya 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 naki ekorokwa ngwa amache aya iga nonya na amache abeire renovated na gwasco ngwasco ngwasco nakure tokoiroka nawasco, iga tokoroka gusii some somebody something sacco water. Nko nkonyara nkonya gosuka are. Enyagitari ndoche ng'a onye gotema are chi health facilities na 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 flageti amariogo non pharmaceutical na pharmaceutical zote alipeana. Is is doing something as much as yagoitwa is a great man in his work. Ekiane 2027 nonde full time bono ntete gocha na high voltage. ya siasa na ntete kwebanga mapema Mapema mbuya. mapema mbuya omo kera omonto tiga ebange etwarenge abanto nane I don't know whether all of them will be back but I as Jeffrey am going to be at the parrot again. Sawa kabisa bono rende eh, kindanyore mheshimiwa onde atarantebie ng'ende koba ecampaign manager nabo ngotebia Onchoki naende karantebie ng'a mbe campaign manager bado tuta tuta Aa bono takobera ase onchoki bera ase ende intwe nintwe chiasira. Ochurete tokorera abwo ase mambia ya bono Thank you. iga ah, nabo kwenda okwania abanto bonsi aria kwani madam Yeah, kwana asante. abalimu bonsi Eh. kwana abanafunzi bari ba intwe totare Asante, Welcome. asante. I, I, I want you to come to St. Mary's at least mufanye one on one live coverage. Baino mwaretete mbuya bagendererete. Ah, I'll be very happy to see you guys. Mwang'ete egasi motanya gocha korigereria omwaka oerire omaete korwa mwang'ete egasi. Abana bari ba Ndisi TV kora omoki Yeah. tutasherekea nanyi Yeah, pamoja yeah, yeah. mukishinda. Asante sana ene Ndisi TV bansuba usicho shouta ero ne kuna maligure chibicha gocheira sinjira ya bene buna botambe nyekoteiriane Brighton Makoli.